Oi miya thangmani bahai wnglaikha miya phura. Ta sari je rwlaikha ta miya phura. Nwng thangkhe ma wngkhumo. Ang thangkhe de, chwng thangkhe chwngno bui hai si kobor chai manai chwng mwsakha hinkhe aswk ma. Nonde nainai. Chwng bahai mar khe mwsama bujo chwngno naiya patta pharya. Nini sil tei mwsanai kwrwng kwrwng tongo aro aswk ma. Haiphano chwng le buini bai salya jati ni mwsamung khe extra ma bai se. O hai de ya abono. O ar thalai do, o tak tei sok mela wng glak de. Are aboni gana ro ayang digi thanglaini aphuru no dalang hai nubai khe mwsanai ni bwla ang aphuru. Thangnai jekhe phano thando, naidi thik khe tongdi. Do ako naidi ang aphuru bai khe ha kwlwi rwo, aswk nwng puito naima tongnai aswk mar khe rwna na. Kwino miya phuru bo school o obo jak hinmale khela muthungjak hinmale nwng thangjak de? Nwng jero phano thangya tongdi, chwng thangya sile, chwng ba thangwi pura kharwi prize twi phaijak ta hino prize. Pura kharma loge wasa first direct ang no. Prize rima rakha chwngno wasa. Nwng de khar, ang le, nwng le dalar sa khana. Oko, nwng bai hai ko. Kok sakhe besi dalar bo. Kubui, hi, tin side ko phaidi khe ang nogo prize nai phidi. Nongno sai bis thang glak, norok nogo chopjagwi tongdi. Aro para gana ro puito thangwi naiya. Bui ta mana se bui kwchal kwchal phainai se khar bai talangkha. Nwng khar khe nwng si tei first wngkhumu ani sele phano. Aswk ma. Kubui de, ang khar khe ang first wngkhumu no. Hi, thangjakliya, tanjani.